أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хварав чи тӀубай фаризаяб жо буго, бокьараб фаризаяб жо кинабниги суннатазулсан хириябги букӀун. Фарз, масала, щивав чиясда тӀадаб жо гьечӀониги, цонигияз гьабичӀонани, кинаб хӀакъикъ кколеб жо бугелъул фаризаяб как тараб гӀадин. Гъодинлъидал гъоб фарз борхи ажру бугеб жо букӀун. Хасго гьаб хварав чи тӀубаялда хурхараб жо бицуна, малаикзабаца кумек гьабулареб жо бугила абун, камилго ажру инсанас щвезе букӀине. Гъолъцинги гъоб тӀубай гъолъие кумек гьаби, гъоб кумекги, муъминчиясе кумекги бищун къваригӀараб заманалъ гьабураб кумекалъул пайда цӀикӀкӀараб букӀунелъул, ахираталда нилъегогиха, гъов чиги гъолда хӀажатав чи вугоха. Гьанчи цо чиги хун, цо малъ къосун ккарав чи, гъосие кумекалъе ратараб мехалъ гӀумралъ гъосда кӀочелищха гъов чи? ДугӀадулъги кколеха. Жибго нилъго ругеб бакӀазда, нилъецагиха, дибирзабацаги абиларищха гъоб, лъазабизе кколеб жо буго гъоб, росулъ чи, хварав чи тӀубазе гӀемер чи ругила абун хӀалхьун ругечӀого, хъизаналда жанив щивав чияс жиндир хъизаналда хурхараб жо, жиндир хъизаналъул налъи борхизе жо чиясда ругьунлъизе ккола гъоб, тӀадабги буго гъосда. Масала, эмен, чӀаго эмен, масала, инсуца черх чуризе кканани, васас кумек гьабула гъосе, гьабуларищ, чордезавула васас. Хун хадуб щай гъов чияхъ кьезе кколеб? Гурищха? Гьеб жо нилъее тӀадаб жо буго. ГӀагаравгӀан, вокьулевгӀан чиясул квергийила тамахаб букӀунел чияс. ЧияргӀанав чиясул квер гъосие цо дагьаб хварав чиясе захӀматабги букӀунила. Гъосдаса рекӀелги бахъун гъов нилъго гъура лъураб махалъ, нилъеда кӀоларо гъосда абизеха цо берцинго вукӀайин, гьадин-дудин хун ругелъулха. РухӀалда гъов кинабниги жо халлъула. ХӀатта амма гъоб хъал чукӀараб мехалъ букӀунарищха, пинкь бихъараб мех нилъеда кин судулеб гъоб бакӀ? Гьагъ гъадин захӀмалъула гъов чиясе квер хъваращинаб бакӀ гъоб батӀияв чиясул. Гъолъцинги цо дагьаб росулъ чи ругилаги абун гъозда божун тетӀого, щибаб хъизаналъ жинде хъизабазда жани тӀубазе борхизе лъазабизе кколеб жо гьаб, тӀаде жоялъул фарзу кифаят бугелъул. Ва амма цинги цо чи, нахъе чи гьечӀев чи кканани, гъосие кумекалъе хӀадурун букӀинарищ. Жиндирго хвелалдалъун холев чи бусада гъов унтула. Унтараб мах, унтиялъул, унти уже гӀаламат буго цо чи хӀадурлъиялъул. Аллагьасул рахъалъан нигӀматлъун бугеб жоги буго гъоб, цинги гъов чи бигьа гьабун, цинги жакъа унтун вахъина, метер унтулъ хвезеги бевулин, гъолде кантӀиялъе. Гъолъ нилъецагоги, гъол нилъерго хъизаналда ругел херал умумул рукӀаниги, васият хъван батичӀони, васият хъвазабун, цинги гъолъие цо дагьаб хӀадурлъи, цо кинаб букӀаниги хӀадурлъи букӀин тӀадаб буго. Васият абулелъул магӀнаги магӀишат бикьи кколаро, гӀемерисез гъолде бачуна. Васият буго, жив вукӀараб, жиндир игӀтикъадгиха, иманги, лъималазе нахъе лъикӀаб малъа хъвайги, гьагъаб жо буго васият. Лъимал, цинги жив Аллагьасдаги божулев, дун Аллагьасдаги божулев вукӀана, аварагги ритӀухъ гьавулев вукӀана, цинги ункъавго мазгьабалъул, цинги имамзабиги рикӀкӀунел рукӀана, гьезул гьаб мазгьабалда нахъвилълъарал рукӀана, машайихзабазда нух ккуралги рукӀана, гьеб нух кквей гьезаса кьуругели дир васият нужедаги буго. Дида хадуб цинги гьумер хъасун магӀу гьабун хванчӀин жалги гьаруге. Гьадин додинаб малъа хъвал бугеб кагъат бугонани чиясул, хун хадуб гъов чи кӀалъазе ихтияр букӀуна гъосие. Гьеб васият гьечӀо хванани гъов чиясе цинги кӀалъазе ихтияр кьоларила хабалъ. Ай, къиямасеб къоялъ тӀаде рахъинегӀан гъов чи вуцӀцӀун хутӀулев вуго, диналъул вацал цоз тӀадегӀан ун кӀалъан ракӀалде хабун хабалъ ругел заманалъ гъов чи хутӀулев вуго, гъодинаб чи гьечӀо, гъодинаб рес гьечӀогоха. Гъоб жо эзегӀан заманалъ вуцӀцӀун чӀезе ккани гьеб жоги гьеб захӀмалъи гьечӀищха? Гъол хабалъ ругел агьлуялъ абулеб, гьаб щай гаргадулареб, гьасие щибила абун. Гъоз абулеб цинги гьав чин васият хъвачӀого хванин. Гъоб гуребги, гъоб мусру букӀа, цинги хӀенехӀ букӀа, ялъуни берцин махӀ, миск, жо, гъододинаб жо хӀадурун, гъов жоялда хадуб чи хвараб мехалъ цоги чиясухъ тукабазда рекерахъдезе лъугьинчӀого рукӀизе, хӀадурун жиндирго жо бугонани, цинги кӀварагӀан, цо чи, цо заман гуреб заманалъ хвана гьав чийилан абун абулеб хӀалда рукӀинчӀогоха. Дов цояв цӀорораб къоялъ хварав чиясе талкъин цӀалулаго, я ГӀабдалла, илан абураб мехалъ гъосас абуна, битӀарабги бугин, ГӀабдалла вукӀун вугев дибир, ГӀабдалла вукӀинчӀани цӀорораб къоялъ хвелароанилан абун буго гъос. Гъодин гъол щибаб суалалъ гъол захӀмалъарагӀан, гъол нилъей гъов чи тӀуа захӀмалъарагӀан, цо дагьаб гъов чиясдехун гьуинлъи дагьлъулеб къагӀида букӀуна, гъол цинги кӀварагӀан гъол хадуб гъол тӀуарел чагӀазе бигьаяб къагӀидаялъ, хӀатта нилъеда бицуна машаихзабаца бухъун хобцин тун батулани къаналги чӀван, цинги рагьун жанилъе гурого гьечӀеб хӀалалъилан абун бакӀалъуб гурес гьабураб гӀадин. Гъододинан хӀадурлъи лъикӀаб букӀун нилъегоги, хасго нилъеда сверухъ ругел умумул ругониги лъимал ругониги гъоздаги бицин тӀадаб буго. Гьанчи чи унтана. Унтараб заманаялъ, цинги цо загӀифлъиялда инсан ккараб махалъ, гъоб чиясул рукӀуна гӀумруялда жаниб ккарал цо дагьал лъикӀал гьечӀеб пишабиха. Гъоб Гъодинаб ракӀ бакъвараб хӀалда гъов чи вугонанила, гъосие бицейила, гъоб Аллагьасул рахӀматалда хьул лъезабулеб, Аллагьасул рахӀматалда божулеб жо бицейила гъосие. Дудаса хварабги рукӀанин, гьелги Аллагьас къабул гьарунин, гӀумрацинги гьадин рукӀарал чагӀиги Аллагьас тавбуги къабул гьабун руссинарунин, гьедин ракӀ бакъвараб, лъикӀаб ракӀ-макъ батун, тавбуялда ракӀ гьетӀизабейила гъосул. Ва амма цо гӀасияб къагӀидаялъ чӀун вугонани, гьев хӀинкъизавулев жоги бицун тавбуялдаги тӀамейила гъов чи. Гьанжецинги уже хвалил унтулъ чи вараб заманаялъ гъосда аскӀоги рукӀун, лъикӀаб зикру-салаталда гьагъадинаб жолда рукӀин ккола, шагьадат амир битӀун, гьагъадин рукӀине буха нилъее бихьизабун. Амма амруяб хӀисабалда хитӀищха, амру гьабун, гьаб жо шагьадат цӀали, зикру бачейила абун, гьаб амру гьабун абугейила гъосда. Гъов чи цинги цо унтарав чи вукӀуна, гӀурусалъ абихъе раздражительный вукӀунарищха, цо дагьав, цо кӀоларгун вукӀуна гъов чи, цо безерлъараб мехалъ гъов хехдаризе бегьула гъоб, сабру гӀечӀо букӀине бегьула гъосул, абиларин вацалъ сесел цо жо рехизе бегьула гъоб, гъоб рагӀиялда чи хванани, куфралда ккеялда хӀинкъи букӀун, гъоб амру гьабугейила гъосда аскӀо, бажарани абизе, бажаричӀунани цинги, гъоб ракӀалъаги такрар гьабизе букӀине гьагъасда аскӀо абейила гъоб. Масала, гъоб шагьадат бачиги, гъоб цӀи гьабиги, гъоб хабай гьоркьо ккечӀегӀан заманалъ къварилъи букӀунарила гъолъул. Масала, дица битӀана шагьадатха, гурищха? Шагьадатги битӀун тӀокӀав гаргаричӀо. ГаргаричӀого цинги сагӀаталсан рухӀ бахъаниги, рухӀ бахъилалда цебе шагьадат битӀи шартӀ букӀунарила, гьагъаб рагӀи, гьагъав чи витӀун ккарав чи вугила гъов, ва шагьадат бахъун батӀияб жо бицичӀони. Гьанже ккана гьоркьо дуниявияб хабар ккана, жо ккана. Гьанже кӀиабизеги шагьадат битӀила. Гурищха, ахирисеб харбил ахир гьагъаб шагьадат букӀин. Гьанже нилъеда захӀматаб хӀалда чи вукӀин лъараб мехалъ, цо пуланаб рокъов нилъ руго, гъов чи вуго цинги божичӀеб хӀалда. Гъоб бакӀалдацин рукъя шагьалъухъ балагьизе ккола. Малаикзаби жанир рачӀине гьукъараб масала, тулахӀучара картинаби рукӀуна, рукӀунарищха цо руччабазул букӀа, цинги батӀи-батӀи гьагъадин сурта рокъор ругищали, кӀалтӀа букараб гьой бугищали, цинги рокъо кӀаз чӀвачӀел, цинги кӀаз чӀвачӀелъул магӀнаха рас бакарал руччаби ругищали, цинги хъалиян бухӀулев чи хасго рокъо тезе, цинги гьагъадинаб чиясдасан рукъ бацӀцӀад гьабизе ккола, рахӀматалъул малаикзаби рещтӀунеб бакӀлъун гъоб хӀадуризе ккола. Гъосда сверухъ берцин махӀал лъуна, гъолъ тӀаде цӀала, цинги цо тӀугьдул заца къачӀайилан абилароха, цинги къокъа хӀасил малаикзаби тӀадцӀалеб хӀал гьабизе ккола гъосда. Гъо хварав чияс, холев чиясда гъосухъа бажариларо, къвахӀан габури ккун къватӀив чи рехизеха. Гъодина хӀалда гъов вукӀадго, нилъеца намуслъичӀо цо-цоздасан, хъалиян бухӀулев чияс левадул вахъ къватӀив, гьанже гьанив дуй вукӀин бегьуларин ав. КъватӀи гъезе ккола нилъеца гъов чи, цинги щай, щущ нухалъ холарелъул чи, чи цо нухалъ хола, гъов хел я талихӀлъун букӀина гъосе, я цинги талихӀ къелъун букӀина, гъолъ гьагъадинаб жоласан гъов рукъ бакӀги бацӀцӀад гьабизе кколаха нилъеца рухӀ бахъилеб цебе. Цинги бажарулев вугонани гъов чи телаха кваранаб хьибилалда къилбалдахун гьумер бусинабун, бажаричӀони мугъзада бажарулев вугони хӀатӀалги бетӀерги къилбалдахун бусун. Ай хӀатӀарги борхизан бетӀергун гьагъабги къилбалда бусулъун рикӀкӀуна. Гьагъадинги абун телаха гъов чи, цинги гьагъадин Аллагьас нилъ кинабго тӀоритӀегиха. ХӀакъаб нухда, иманалда, нилъеда бачӀараб къоги Аллагь гурхӀараб бачӀа. Гьанже нилъеца тӀоралел чиги гьагъадин цо дагьал, цинги рахӀматалда, Аллагьасул рахӀматалда хьул лъезабун, Аллагьасул рахӀматалда божун, ва бахлу къудиясул васияталда бугеб гьечӀищха, «Ана гӀинда занни гӀабди би», дун дир лагъасе жинда ракӀалда кколехъ вугила абун, гъодинаб хӀадис бугелъул, хӀадисул къудси, гъолда нилъеда Аллагь нилъеда гурхӀулин ракӀ чӀезабизе тӀадаб буго нилъеда, гъоб мехалъ Аллагь гурхӀулев вуго нилъеда. Гьагъадин цинги чи ватӀалъилаха дуниялалдаса. Гъосда аскӀов вугев чи, рухӀ бахъиялъул сагӀаталъ гъосул гьумералъул кьерхиси щибниги жо бихьани чиясда, хасго гъов чи тӀувалев чиясда, чурула букӀа. Цо гӀаламатал рихьани, квешаб жо бицинаре, лъикӀаб жо бицине. ЛъикӀаб бихьараб жо бицине, квешаб бихьараб жо бицинаре. Амма гъов чурулев чи бидгӀалъул агьлу, халкъалда гьоркьоб питна тӀибитӀизарилъа агьлулъун вугонани, гьагъасул гъов квешабги бицина, гъолдасан халкъ цӀунизе букӀине. Гьагъаб хӀисабалда тӀовитӀилаха чи. Хварав додинав вуго. Хварав додинав вугонаниха. Цинги, гьанже уже хун хадуб, рухӀ бахъараб сагӀаталъ яхӀ бахъилаха нилъеца гъосдасан ретӀелги тӀаса бахъизе. Цинги цо жо тӀад бугеб, например, ретӀелги бахъун, тӀад цо жо рехизе. ТӀад бугегӀан заманалъ хатамасан гьал рищалаби, цинги нилъее чи гьукъулаго, тӀувалаго, цо къайдалъ гъов цӀорони, гъов къаркъал хӀалтӀизабизе захӀмат букӀунелъул, гъоб гъеж рагьун, сукӀун, гьадин щиб гьабун, масала, кӀал, гьабакӀ бухьилаха гъоб данде бачун, чӀандиро гьакӀан хутӀичӀого букӀизе, берал къазе яхӀ бахъила, гъоб цӀороран рагьун берал хутӀичӀого букӀизе, бохтул жал тамах гьарун, цо дагьал хӀалтӀизари нилъеца гъол квералъха. Ккун гьадин кӀверикӀун рагьун къан, гьагъадин жал гьарун, цо дагьаб черх тамах гьабила гъосул. Цинги хасго гъов черх гьороялда хӀинкъи бугев чи вукӀун, черхалда тӀад бакӀаб жоги лъезе кколила абула, цинги гъов черх гьорон бачӀчӀого вугизе. Бищун цинги гъоб гӀадамазул къагӀида буго, цо чи цо Аллагьас цеве вукӀине вегьила гъоб бищун тӀадегӀанав лагълъунги, жибго гъов нилъеда гъов цо сурукъа куцалда вихьани, пикру гӀадамазул квешлъиларищха? А нилъеда тӀадаб буго хварачиясда хадур лъикӀав гъов вукӀанилан нугӀлъи гьабизе кколелъулха нилъеца, гъоб нугӀлъиялъе мешать гьабулареб хӀал гъосул гьабизе нилъеца ккола. Гьагъадинаб цо дагьаб багъа-башариги гьабун, хех гьабун чи тӀубазе гӀамал гьабизе ккола. Мекъаб, нилъер гьанир Дагъистаналда хӀалтӀизабулеб мекъаб жалазда гьоркьосан ккола, цо чи вачӀинегӀан, Москвалъа цо вац щвезегӀан, вас щвезегӀан абун чи нахъ тӀами. Бегьуларо. Гьабулаго лъимер гьоркьо къарагӀадаб жо лъугьуна, хварачиясе ун хадув дуниялалъа дове инегӀан. Хъатамасан лъихъниги валачӀого вукъизе ккола, вукъун хадув бичӀчӀизабизе ккелаха, аскӀов вукӀине кколеха унтарачиясда илан. ГьечӀони щиб нилъеца гьабиго. Цинги гьагъаб цо дагьаб, гьагъаб жоги буха нилъерго тохлабазда гьоркьосан жо. Гьанчи цинги доб хӀадурилаха, раса жолъун гъобги хӀадурила, цинги хинаб, бухӀараб, цӀураб лъинги хӀадурила нилъеца, цинги хӀажичи гьечӀонани берцинаб махӀ бугеб гъодинаб цо сапон букӀа, цоги жо букӀа, гьагъадинаб жоха, гъоб берцин махӀал гьарулев жо, шампун бугонанигиха, гьагъадинаб жоги хӀадурила нилъеца гъоси. Гьанчи цинги гьагъаб жоги хӀадурун, восе босун, расал тӀад лъела, гӀаврат бахчулеб пардаги тӀад букӀина. Нилъехъго чурулев чиясухъ лъикӀаб буго кодо квер тӀахьила рукӀин. Кодо гъочиясда, гъоб гьанада квер гъвачӀого букӀинеха. Гьанчи цинги живго гъосул гӀагарачияздаха гъо унтарачиясул малъ-рас гӀунцӀун, гьагъадинаб жо гьабун, хун хадув жо батӀа гьабизе кколареб хӀалда вачине ккола. Чи хун хадув кигӀан халтан малъаро гурони, малъа къотӀизе бегьуларо, рас къотӀизе бегьуларо, бетӀер кӀван жо гьабун хӀадурун вугони, бигьа букӀинарищха нилъего. Гьанчи гьагъаб мехалъ уже чуриял тӀаде рачӀунха нилъ. Перчаткаби гьаниб, значит, мусругун цадахъ виххамалъ къотӀизе къотӀун рукъуна буго. Агьа, гьединги бегьула. А так гьадин обычно резиновые перчаткаби. Черх бацӀцӀад гьабизе санагӀалъи бугеб бокьараб жо бегьула. Бокьараб жо бегьула. Резиновый рукӀуна, а медицинский цӀакъ лъикӀал рукӀуна гьел. Цинги цо жаниса шишави гӀадал рукӀуна гъол цо дагьал щиб гьабурал. Цинги гъол перчаткаби чуризеги букӀуна санагӀалъи. ГьечӀонани, гъоб тӀад, нилъеца гъоб чурулагоха, гъоси лъабго пардав хӀадурилаха гъоси, гурищха? Масала, цоцазда тӀад тӀамун лъабго пардав хӀадурил нилъеца. Лъабго пардавги хӀадурун, гьанчи нилъеца хӀадурул трусихьила абулеб жоха. КӀичӀго рахан, кӀиго бакӀалъе къотӀараб, кӀиябго бохги жанибе гьун тӀад хезе бегьулеб. Гьагъаб жо хӀадурул нилъеца. Цинги тӀад рехизе кӀиго материал. Ай, гӀаврат бахчараб кӀиго материал. ТӀоцебесеб черх чурулаго, гьаб уже мустагӀмал лъугьунелъул, гьаб тӀаса бахъун, гьаб чуризеги рехун, ва бахъарагӀан заман рагьун течӀого цоги бацун. Гьанчи хадуб кӀияб чурулаго чурараб тӀад рехун, гьаб нахълъизе бегьула. Цинги гьагъаб хӀисабалда гъоб квас-квасги, чаречӀо жо инарищ нилъе квас-квасги, берцин махӀал гьал хӀенехӀ жойила абулеб жоги, гьанчи цинги пардавги хӀадурун, гьанив восун чурила. Чурулеб мехалъ цо чиясухъа цӀакъ захӀмат букӀуна гъоб. Нилъеца байбихьудаги бицинчӀищха, ва малаикзабаца гъо хварав чи тӀубазе кумек гьабуларил абулеб жоха, нилъее ажру камилго щвезе. Гъолъ цинги гъоб цӀакъ, сагъав кӀудияв чиясин кинха абилар, сагъав чиясе кутакалда къо бихьулеб жо букӀуна чури. ТӀахьаз бицунеб жо букӀуна, цо чияс цо тӀувалеб къагӀидаха. Нилъер заманалъ нилъер ресалги руго, кранал руго, шлангал руго, гъоб гьаб расайил абулеб жо, цо гӀодов къулараб жо гьабичӀого, борхатаб вахъунчӀун чи къуличӀого тӀувалеб хӀалалъ гъодинаб жо гьабизе бегьула гьечӀонани, мастерас, махщелчагӀаца хӀалтӀизеги гьабун, жо цого гьабизеги бегьула, квезавулецин жо гьабизе бегьула. Гьал медицинский рукӀуна гьединал специальный бакӀал, цинги тӀолев чи къварагӀун гъова, чӀечӀого цо чвахун лъин тӀолев чиха, гъол цо дагьаб бигьалъи букӀун чурулев чияс. Чуризе чиги къварагӀуна, дида бицунги бажарилли гьаб батӀаго бичӀчӀуларго букӀинаро, цинги чуриле цевецин мусру къварагӀинаха. Гьаб нилъ чӀаго рукӀаго букъун хӀадураб жо бугонани, нилъер букъун хӀадураб букӀунаха санагӀалъул жо. Гъос бахъизе ккола, нес бахъилищ? Гьанчи гьаб бакӀал 2 метр букӀин букӀинари? БукӀина. БукӀина. Гьанчи гьаниб гьаб дубе цӀай цони. Дан щвезегъун. 2 метр босун гуро. Оха. Гьанчи гъо хварав чи ворцун босизе бегьула абха. Салина. Гьани. БукӀун. Гьанчи гьаниб гьаб дица. Гьанчи гьаб жо батӀаго холеб жо гурелъул къотӀанилан абун гурищ? Цониги чияс къунтӀесаб бакӀ. Цо дагьаб. Дуца гьанчи щиб хӀадур гьабур мати? Гьанчи мусру хӀадур гьабулеб буго нилъеца. Хварав чи чуризе лъелелде, чураса гъутӀа лъезе рес букӀине, мусру хӀадурис ккеларищ нилъер цебе? Къо бакӀи къотӀи. Бихьа къотӀма. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Цо-цо рукӀуна ал доб гьенисеги биххунтих. Цо-цо рукӀуна гьал гӀечӀел. Гьаб гӀеблъи гӀечӀел. Гьанчи. ЦоцӀаго кӀудиявги чи гьечӀого, цо гьитӀинав чи вуго нилъее. Бигьа букӀинаанха. Рагьия гьаб, гьаб жо гӀоло чӀо, гьаб жо. Бисмиллагьир. Халикъ хӀинкъурад вахъа. Гьале гьанигӀан тӀамилин цо нилъее мешать гьечӀо букӀин. Гьанчи гьаб жо тӀамуна. Гьаб жо буго, гьаб жо ккола, тӀоцебе тӀамураб жо ккола, бищун тӀаса букӀунеб жо гурищха? Гьанчи? А чтоб ихӀрам бугони, ХӀажи, ихӀрам букӀунари. Гьеб батӀалъи гьечӀо, гьаб хӀисаб тӀамуна. Бищун цебесеб лишний тӀамили яхъуни. Гъолъул батӀалъи гьечӀо, черхалда цурабги тӀамуги бе. Черхалда цураб гьечӀо, гьеб батӀалъи. Бищун лъабили тӀамуна. Гьанчи? Гьаб кӀиябилеб. Гьале гьаб кӀиябилеб. Гьанчи гьаб бакӀалда гьоркьо щвалев нилъер цо дагьаб берцин махӀ. ХӀажи чи гьечӀонани, гьаб бакӀалда гьоркьо щвалев нилъер цоги берцин махӀ бугеб жо. ХӀажи чинаб жо, хӀежалъул заманалдха гуреб? ХӀежалда хӀеж бухьун хварав чи гъова Маккалда укъулев вугев нилъеца. ХӀеж бичичӀев чиха. Гъоси берцин махӀги бегьуларо, бетӀербахчизабизеги бегьуларо. ХӀежалъул шурутӀал гъоваги хӀажи вукӀун. Гьале гьанчи лъабго пардав бихьинчиясе гьаб жоялъ цӀикӀкӀараб бегьуларо. ЧӀужугӀаданалъе бегьула кӀаз, горде, горде кӀазгиха, гъоб горде, тӀажугиха, гъобги, жеги кӀиго мусруги бегьула гъолъеги. ЧӀужугӀадан бихьинчи бегьула чуризе. Я, чӀужугӀадан бихьинчи, бихьинчияс чӀужугӀаданги чуризе бегьуларо чияр ругонани. Росас чӀужу, чӀужуялъ рос чуризе бегьула. Ялъуни цӀакъ гьитӀинал лъимерги чуризе бегьула, гьитӀинал лъимер. Рес гьечӀонаниха. Гьанчи гьаб гьечӀо, Къуръан бихьи, гьаниб бихьи. Гьанчи гьаб жо, гьаб жо. Нилъей щив вукӀинев нилъер, ани вукӀинев чи? ВачӀа, вачӀа. ВачӀа. Чи параметразул чи вукӀина, ди вукӀина. Гьанчи бихьа гъукъмах. Так. Гьаб жо, гьаб жоялда абула трусикили абу. Дораги риччай трусик гьайчӀо. Гьанчи гьаб гьадин гьабун. КӀиго цадахъ къунцӀун. Гьале. Къокъа хӀасил хаб нилъеца хадуб гьабила, гьаб буго бох жаниса безе бугеб жо. Бох. Цинги. Гьадин тел нилъеца. Гьанчи къокъа хӀасил общим, гьале гьаб жо тӀубан хадуб, нилъей гьабги хӀадурана, гьабги гьаниб тӀад рехун тел нилъеца. Гьанчи. Гьаб. Гьанчи гӀелила телин хан. Нужецаха нечечӀо суал кье. Бихьизаби дов щижуин, аб гьаб щижуин, аб хадусан. Бихьия цоги. Нужеца нужо дарсги бицунаре. Гьанчи махсар гуржу, суал кье нужец бичӀчӀин. ЦӀин накуха, наку цӀиналда. ЦӀин накуха. Гьанчи, гьале гьаб кӀиго материал буго, аб тӀад рехизе вугев чи, чурулеб мехалъ чи тӀад рехизе вугев жо. Гьале чурулаго гӀаврат бахчизе бугев жо, гьале гьаниб тӀад рехун букӀине бугев жо. Цинги, квас-квас бугев рилъехъ? Квас-квас къваригӀунареб батилин бицунлъи. Гьале къокъа хӀасил. Гьеб кӀиго букӀунищ? Гьаб кӀигоха. Цо тӀад тӀамила. Хадуб хиса карамал гьаб тӀад тӀамун, гьаб нахъ лъелеха. Хадуб гьаб тӀамилда гьаб жин чурун нилъеца. Лишний исрафги нилъее щай, квералъ чуризеги чурун, цинги гьав рагьун течӀо вукӀизеха ав, цинги гьаб бахъун гьаб хӀисаб гьабе. Хисун, хисун, хисун гӀаврат бахчизе бугеб жо. Лъабабуги бегьула, жибго хан гӀалда хвезабичӀого, цо хварав чиясда хвараб жо гӀадамазе бокьуларо кваквазе гъолда. ОбегӀан толеб жо букӀун, букӀунарищха? Гьадин. Гьа. Доб трус кинабро, доб рагӀаралсан букъизе жо кколин? Кколаро, кколаро. Гъоб гьадин тӀад гъоркье бацани, гъоб квас-квас кквезе бугеб жо. Квас-квас кквезе бугеб жо буго. Гьанчи гьадинго чи чуриледе лъикӀ букӀуна цо спичкадул гӀучӀал хӀадурун тезе. Гьал спичкадул гӀучӀал малъазда гъоркьа бакӀ бикӀизе. Цо-цоязул гъоб гъиз чуризе щоларого букӀуна гӀучӀалъ бикӀун гуро. Гьагъаб жоги хӀадуризе. Къокъа хӀасил сапун бухӀараб цӀора лъим, гьал гьаб мусру, цинги гӀучӀал, гьанчи цинги хварачияс тӀалъула. Зубочисткаби бегьи. Зубочисткаби гъоб унтизабулеб жо бегьилароха, гъол цӀакъ бегӀераб жо рукӀун кколда. Цо дагьаб тупой гӀадаб жо лъикӀаб букӀина. Щибаб малъалъе цо-цо гӀучӀ. Щибаб малъалъе гъоб цо-цо бекунги бегьу гьабула гъобха. 20 гӀучӀ ялъун 10 гӀучӀ бакълъи бекараб. Гъоб камила халатаб букӀин шарт гьечӀо гъоба, цинги гъолъ бикӀизе бегьулеб хӀал. Гьанчи лъугьуна нилъ хварачияс тӀаде. Рега, одо, одо. Рега. Гьадин, гьагъар хатӀалги гьаб, гьалаб рега. Рег гури хӀалъ рега мун. Гьанчи. Гьанчи, гьудулзаби, бищун чиясе проблема букӀунаро, чӀаго чияс жиндиего гьабулеб жо гьабулеб замана. ЧӀаго чи кин чордолев? ТӀоцебе гъос тӀагьарат гьабуларищха? Хадув гъос каки чурула, хадув черх чурула. Гьагъабго хӀисаб букӀуна хварачиясул. Хварав чи дов тӀахьазда хъвалеб буго, чурулеб мехалъ, цо дагьаб урхая, гьаб цо бох гьани гъоркьги бегьун, гьаб цо бох, гьаб рахъалъ бихьизабилин дица. Гьаб цо бох гьаниги бегьун, вега тӀаде. Гьале гьаб буртӀин килищ гъванщида гъоркьги лъун, биччаби тӀаде. Гьадинги лъун, гьале квас зурейил ан буго бихьизабун тӀахьазда. Гьаб заманалъ гьедин гьабизе кколеб условияби гьечӀоха нилъер, ругищха? ГьечӀо. Гьелъцинги вегара хӀалалъ цо дагьав кумек къварагӀун гьав чи къулизавизе. Гьале гьадин цеве къулизавизе. Гьав цеве къулараб мехалъ гьаб бакь каш цо дагьаб дандеги цун гъиз къватӀиб бачӀун. Гури, гьелъ вега, вега. Расалда жанир лъун вугеб хӀалалъ, тӀоцебе нилъеда, нилъер къвар бугеб жо буго гьав чиясул ургьимецӀ бацӀцӀад гьабизе. Гьаб бацӀцӀалъи шартӀ буго жаназалъул как базегӀан. Жаназалъул как балелде гьас мусру чорок гьабунани, нилъеца гъоб рацӀцӀалъи цӀидас гьабизе ккола. Черх чуризе гуро кколеб, нажаслъи нахъинабизе ккола. Черх чури хутӀула. Гъолъцинги кӀвараб къагӀидалъ по часовой стрелке букӀунарищ гьаб нилъер бакь-каш хьвадулеб гӀадин. Гьагъо данде гьавги цузавун, цадахъ гьаб ургьимес бацӀцӀад гьабизе ккола. Гъоб бакӀалда, диналъул вацал, цо дагьаб рахӀмуни гьабизе кколарилан абиларо, рахӀму букӀине ккола, живго бацӀцӀад гьабизе кколаха. Асиги нилъеги лъикӀ буго гъов чи вацӀцӀалъи. ЛъикӀаб хӀалалъ зурун, гьадин багъаризабун, багъаризабун, виччан, ворхун, виччан, ворхун. Хадуцинги цо дагьаб кварана квагӀал хьибил хисун, гьагъаб жо дов чурулев чияс гьаб хӀалтӀи гьабила. А цо чи босун гелгун чвалхан тӀунго тӀун лъим бачизе ккола. Гъоб гъиз инабизеха, цинги гъоба жаницинги лъикӀ гьечӀеб махӀги букӀинчӀого букӀине, гьагъаб жо инабизе ккола гъос. Доб рахъ батӀалъи буго, гьеб рахъалъан буго. КвагӀа рахъалъ буго бихьизабун. Гъоб рахъалъ гьечӀун квагӀа рахъалъ буго, квагӀа квералъ гьабизе ккола хӀалтӀи. Гьагъаб тӀагьараталда хурхараб хӀалтӀи квагӀа квералъ. Живго гьеб шартӀазда гъоркь унеб жо гуро, гъоб хиралъиялъул рахъ борцани бугеб жо буго гъоб, тӀагьарат квагӀа квералъ гьабиларищха. Гьанжецин къокъа хӀасил бацӀцӀалъан асул ургьиса жо. Перчатка кӀиябго кверодищ букӀун, ял цохӀо квагӀа? БатӀалъи гьаб хӀалда жани гӀаврат чурулеб мехалъ гурого перчатка шартӀ гьечӀо гъобги. ГӀаврат чурулаго гурого перчатка шартӀ гьечӀо. ГӀавратул нахъеяб жо чурулеб мехалъ буго шартӀ, гӀавратул нахъеяб жо гьадинго чуризе бегьула. Жиб гьадинаб заманалъ уже кӀиябго бугони, кин бугонаниги, гьаб квералъулги гӀавраталда хъвалеб квер квагӀа букӀинаха нилъер, гьаб гӀавраталда хъвалеб квералда букӀин ккелаха перчаткаги. А так чурулагоги цадахъ перчатка букӀин лъикӀ ун нилъе, гьаб заманалъ жани я унтарав вукӀин, я унтар вукӀинар, нилъеги лъикӀ буго гъодин, асиги лъикӀ буго гъодин, цинги гъодин гьабизе. Гьанчи гьагъаб жо, ялда тӀаса суал хутӀичӀоха нилъер. Гьагъаб лъин уне-уне букӀине лъикӀ буго нилъей кӀварагӀан гьав чи вацӀцӀалъизе. Первый жо буго гъизалъ вацӀцӀад. Гъизалъ гъов вацӀцӀад гьави, гъиз асдаса бакӀги бацӀцӀад гьаби, добегӀан гьасда гъоркь бакӀги бацӀцӀад букӀин. Гьагъаб буго тӀоцебесеб. Гьанчи байбихьула нилъ каки чуризе. Каки чуризе ккола нилъеца чӀаго чиясул чурулеб гӀадин. Дица ният гьабуна, цӀар щуда? МухӀаммадидасан каки чуризе лиг абун, ниятги гьабун, каки чуризе байбихьила. Каки чуризе Фарзин жин абиз кколе, фарз. Фарзияб каки чуризеха. Кинарищ каки чури фарзияб бугелъул. Гьанчи тӀоцебе нилъе буго суннатаб каки чуризе гьечӀищха? Чурила кверал. Каки чурулаго тӀоцере кверал чурула. Хаду мегӀер кӀал хулула. Хуларищха? Гьагъаб хӀисабалда иргада гьаб нилъеца чӀаго каки чурулеб гӀадин, гьаб суннатги бикьизабун. Гьал кверал чурулаго тӀадаб гьечӀо гьал малъал рикӀкӀизе. Гьал малъал рикӀкӀизе буго гьумерги чурун, рукнуялъул квер чурулаго гьоркьоб. Гьагъаб мехалъ буго нилъе тӀадаб. Гъолъ цинги чӀаго рукӀадго, расниги рещечӀого, къалазда жани килщалги рехун, хулун, ворхизавун, гьадин лъин тӀун, ворхизавун, кӀалди жани килщалги рехун, кӀал жаниса лъикӀана чуризе ккола, кӀал, цинги бералдул хӀебецӀ, кӀиябго рахъ инабун, гӀундул жаниса чурун, гьагъаб хӀисабалда каки чуризе ккола нилъеца. Перчатка рукӀин кколи? Я, кколарил абичӀищха, перчаткаби рукӀине кколаро, гӀавраталда квер гъалеб мехалъ гурого. А нахъе мехалъ ругони бегьу. Ругони бегьула. Живго цинги чӀаго нилъеца нилъего гьабулеб гӀадаб жо гьабизе кколха аб чиясе. Чурана кверал. Хадуб нилъеца сивак гьабуларищха? Гьабуна сивак. Гурищха? Хадуб нилъеца щиб гьабулеб? МегӀер кӀал хула. Хулана мегӀер кӀал. Хадуб чурила нилъеца гьумер. Гьумер чурулаго гьабила гъоб ният кица абун. Гурищха? Гьумер чурулаго шартӀ бугелъул. Чурун бахъараб мехалъ, киналниги суннатал, лъаб-лъаб нухалъ кколел къагӀидалъ чурила гьумер. Хадуб чурила кваранаб гъоб щиб квер. Гьумер чурун мехалъ, доцас доб лъин тӀолищ букӀин? О, доцас лъин тӀолеб, гьас чурулеб. Уха, уха. Доцас, о. Цо-цо, дида бихьана гъо Махачкаласа гӀебеда гьадин цо квералъго бачине кӀолеб, тӀад буцинамун тезе кӀолеб, тӀаде биччан толебги бихьана, кран гӀадаб жо, тамахго хьвадулеб, бокьа хьвадулеб гӀадаб жо. Гъодинаб жо бугони санагӀалъи букӀуна киназего. Гьанже цинги чурила кверал, гъо ташбикалдалъун, лъаб-лъаб нухалъ чурила нилъеца камилго кварана квер. Хадуб квагӀа квер. О, кварана квер чурулаго, масала, гьалдаса байбихьун рацӀцӀад гьарила килщал, квагӀа кверги гъобаса хамалъал къунцӀил хӀисабалда гьагъаб тартибалда малъалги рацӀцӀи. О, хӀалтӀизабураб гӀучӀ нахъги рехил. ХӀалтӀизабураб гӀучӀ нахъги рехил. Хадуб чурила квагӀа квер. Гъоб чурулаго, гьумер чурулаго цӀалулел дугӀаби гьечӀищха, гьал киналги нилъеца цӀалулел къагӀидалъ киналго дугӀабиги цӀалила. اللهم أبيض وجهي بنورك يوم تبيض وجوه أوليائك илан гьагъадин, цинги нилъего бугеб жо гьасиги абураб ракӀалъ ниятги гьабунха. Цин киназухъго бажарилищха асиги жоги. Оха. МагӀарулалъ ругони я. МагӀарулалъ ругони, магӀарулалъ дугӀаби гьаруни нилъеца. МагӀарулалъ гьарунищ дугӀаби? Дун гьумер хъахӀазасан къиямасеб къоялъ вахинавилан. Гьедин бугони, дунги гьавгийилан абунариха. Цинги магӀарулалъ цӀакъго бигьа буго гьеб. Гурищха. Гьанчи чурана кверал. Гьабуна масхӀу. Чурана хӀатӀал. ТӀубана. Гьанчи асул тӀубана каки чури. Гьанчи щиб? Гьанчи? ХӀатӀал чурун рацӀцӀалъи гьабилден тӀад бамун кӀардов хан, доб вахъ рехун цогидаб. Горо, гъолда, уха, гъоб хам уже чурзеги чурун, итя цӀияб хан рехила хатӀа. Гьанчи цинги нилъ байбихьула черх чуризе. ХӀатӀал чурун мехалъги мати, гьалги доб гӀучӀац. ГӀучӀаца рикӀкӀила хӀатӀалги, хӀатӀил малъалги гӀучӀаца рацӀцӀад гьарун, хӀалтӀизабураб гӀучӀ кӀиабилеб килищалъе регьуларелъул гъоб нахъ рехун, гьагъаб хӀисабалда щиб балъе цо-цо гӀучӀ. Цин малъал рикӀкӀин цинги чурил доб хӀетӀе. Чурулаго хӀеккизе гьабун рикӀкӀина малъа. Чурулаго. ТӀаде лъим жаниб щолеб бакӀалда лъимги щвезабун гьагъаб. Гьанчи черхалъул къагӀида буго, цин бетӀер, кварана квагӀар, гьагъаб тартиб. Жиго гьагъаб жо гьабилелде, нилъер лъикӀ буго цин гьав вацӀцӀад гьави. ВацӀцӀад гьави кинабниги жоялдасан. Гьелъцинги кварана квагӀарахъ хал гьабичӀого босун щибгун. Гьанчи тӀахьазда хъвараб жо, я тӀахьазда дида батичӀо гьеб жо. Жиго абулеб рагӀана, цинги чӀахӀиял чагӀаца, жиндаго хварчиясда сапун хъвазабиз лъикӀ гьечӀин, гъол черх хутӀизе гурин абун. Квералда сапунги бахун, полоп гьабулеб гьагъадин бихьана дида, лъикӀа-лъикӀа чагӀаца гъодин гьабулеб бихьана. Живго хъвазе бегьуларил абураб жо гуро, живго черх хутӀиялдасан хӀинкъи буго гъоба. Фаризаяб черх бугелъул аб. Бахун кверазда лъикӀана тухьила, зурила. ГӀундул, жо полностью черх, тӀаса гъоркье. Босила гъоб мочалка букӀунари, гьагъа мочалка буго лъикӀаб. ГӀуж гьабулеб, къехь тӀаса бахъулеб жо бейилищха. Цинги гъодинаб жо гьечӀого, цо тамахаб жо, жибго зурила, гьагъаб зури лъикӀ шартӀ буго гьагъав чи берцинго вацӀцӀад гьавун. Гъоб лъабго фаризаяб черх чуризе байбихьилелде, цин гъолда цебе кинабго черх нилъее чурила, тӀаса, гъоркьа, жаниса, къватӀиса кинабниги. Тартиб жо цӀуничӀого цинги, гъолъи бигьалъи букӀинеха, полностью сапоналъ, берцин махӀалъ гьадин жуван, чанго-чанго нухалъ тӀунги гьабизе бегьула. Гьанчи бацӀцӀалъана черх, бетӀер, рас, гӀундул, кинабниги черх бацӀцӀалъана, гъоркьа бакӀги бацӀцӀалъана. Гьанчи цӀияб жоги тӀибитӀун тӀаде. Гьанчи босиги босун, гъомахалъгоги гьабизе бегьулеб ният, черх чуриялъе, фаризаяб черх чуризе гьав чесулел абунха. Живго цинги, гьанчи салацӀидаса бокьана, гьанчи ниятги гьабун, чӀортоги хисун, бацӀцӀадаб чӀорто бацӀцӀадаб, гьанчи суннат тӀубазе. Чурила бетӀер, вусинавила квагӀараб халдахун, кваран рахъасул гьаб буго, гурищха? Гьаб рахъалдахун вусинавила, гьаб бухъ цо дагьаб гьадинхун цебехун рехизавуни бигьа букӀуна, гьаб полностью гьаб гъежаласа тӀун гьаб рахъ чурана, полностью сверизавуна гьаб рахъалдахун, цинги тиризавуна гьаб рахъалда, гъодинго гьаб рахъ бохъ гьадинхунги гьабун, гьанчи гьаб бакӀалъа бецӀцӀана, гъоркьа бакӀе чурун вегизавуна. ТӀубана цо рахъ. ТӀубана, кӀиабизеги гьагъабго хӀисабалда лъабабизеги. Гъосулъ бигьалъи буго. КӀигоялъул цо лъим берцин махӀ жубараб гъорлъ гьечӀищха? Цинги гьаб гъолда гъорлъ хасаб биунеб миск бугонани, лъеда гъорлъха. ХӀажичи гьавги, хӀежалдоги чавги гьечӀонани, цинги гъо берцин махӀалъги черх чуризе бегьулас. Ахирисебищ? Ахирисеб, ахирисеб, берцин махӀ тӀураб. Гьагъаб жо цинги тӀоцебесеб букӀине бегьилищха гьеб, тӀоцебесеб букӀине бегьуларо, ахирисеб букӀин ккола. Гьанчин гъодин дин лъикӀаб буго. Гьанчи гьагъадин лъурав чи, цо дагьав вацӀцӀине лъикӀ гьечӀила абула. ВацӀцӀине, цо дагьав вацӀцӀине тӀад гьабулеб жо гьечӀонани, гьагъадин жо хӀубутун воссун лъола тӀад. Гьалеха, асул цо захӀматаб жо гьениб абизе щибниги жо гьечӀо, единственный ая. Суннаталъ лъабго чурулеб мехалъ лъабабго нухалъ гьедин вуссине. О, лъабабго нухалъ вуссинавизе ккола. Довехун, гьанихун, довехун, гьанихун. Гьаниса аб рахъ тӀад гьабуна, гьаниса тӀаса гъоркь лъинтӀела, гъоб рахъ тӀад гьабуна, гьаниса лъела, гьагъадин цинги гьагъаб хӀисабалда лъабго нухалъ черчӀо. Кибго корги щвезабилха, категория лъутлъан. Я. Чурук гьедин тӀириан тӀасан. Дур чураб тӀириан гъоб лъим уже мустагӀмалаб лъугьун. Начасаб лъугьинарха, мустагӀмалаб лъугьинаб. Цинги гъоб лъим бегьуларха. Гъолъ цинги гъоб лъикӀаб буго душ, гъодинаб жо гьечӀи, гьаб бухӀарцӀулеб унасин лъер, кранталда жани, кӀего рекъезе кӀегӀун чвахъан биччазе гъоб лъикӀаб буго, гъоб душ лъикӀаб буго, гъоб шаклъиго гьечӀеб буго. Цинги цо гъоркьа жо цвахулеб цо ванна бугони, цо канализациялъун лъун унеб гъодинаб, гъолъул санагӀалъи букӀуна цӀакъго цӀакъ. Гьанчи цинги воссиги восун, биччадун, гъовехун. Гьаниб направлениялъе букӀунеб. Гьанчи направлениеби чурулеб мехалъни направление щибха букӀунеб чурулелъе, живго хварав чи лъолеб мехалъ, хьибилалда лъолей гьечӀони, къиблалдахун хӀатӀалги бетӀерги буссун лъола хварав чи. Живго цин чурулаго гьеб замана. Цо замзамалъги тӀасан гьавула. Гьавула, букӀуна, букӀуна. БукӀуна, гьадинго лъим тӀад, замзам тӀад. Замзам тӀад. Оцинги вацалъун вахъараб мехалъ тӀад щвалеб къагӀида букӀуна. Гьелеб замзамалда берцин махӀ жубазе бегьилищ? Замзамалда гъоркь берцин махӀ жубан ахирисеб. То ахирис вуссинавул мехалъищ? Гьав, гьав, Оха, гьалаб ахирисеб черх чурихъа, лъабабго рахъалдахун вуссинавула бугеб цадахъ тӀахьги замзам жубазе. Гьанчи, хунги гьечӀо вахъин бетӀер. Гьанчи гьаниб тӀад бегал. Гьанчи гьаде гьадинал щвани бигьаб кӀинас гьанжеги, жив гьаниве гайилан. Цинги, гьале, дагьаги гъоркье. Гьа, дагьа жагьан. Гьа, бетӀералдаги хӀатӀазда гъоркьги бухьизе бакӀ хутӀулеб хӀалалъ щиб гьабила? Аси мешает буго, бакъалъул бугеби? Гьанчи? Гьанчи, удузаби, гъоб гьасул, цӀакъго кӀудияб хун кумутха. Гъоб гьасул кинабниги суждабазул лугби гьечӀищха? Накаби, хӀатӀи килщал, цинги нодо, гьал кверал, гьагъазда тӀупизе ккола квас-квас. Хадуб тӀупизе ккола къавазда жани, гӀундузда жани, кӀалалда тӀад, хӀапаражад инчӀо букӀизе гьагъабаги тӀупизе ккола. КӀалал жани лъез кколеб? КӀалалда жани гуро лъолеб, тӀад лъола. ТӀад. Жани бун тӀубар гӀемер квас-квас къваригӀанищ. Хасу кӀал кӀудичӀо. ТӀад лъола. КӀал гъоб рагьун хутӀараб кӀал бугони гъолъиги гӀамал гьабизе ккелаха, жиб гъолъ абулеб гъо хварасаго хъатамасан гьаб бетӀер бухьизе ккола гьаб нилъул дам къанкӀал букӀин. Гьагъа букӀин. Гьанчи цинги кӀалда жани лъолеб рагӀи. Гьал гӀундулги, гьал гьадиги надидаги лъолаха. Надида цинги хварав чиясул квералъ, ручкалъ гуребха, килщица «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь» хъвайги беццула. Гъобги цинги гъов чи иман гъолъул шафагӀат букӀунила. Хварав чиясул килищалъи? О, хварав чиясул килищалъ гуро, нилъер килищалъ, хварав чиясул надида. Росун ручкалъ хъван гуреха, квералъ гьадин бачине лъикӀаб букӀун. Гьанчи цинги гьал кверал нилъеца какилъ гӀадин, квагӀаб гъоркьеги бегьун, кваранаб тӀаса лъелаха нилъеца гурищха? Гьадинги абун, гьаб бакӀ бухьила, СагӀудияз хӀежалда ритӀун лъола рихьана, гьале гьадин какилъ гӀадин лъола. Квас-квас гьаниб, гьоркьо-гьоркьо гьаниб букӀун жо иш, гьаниб. О, килщазас гьадин гьоркьо-гьоркьоги бачун, гьанчи букӀараб гьадин бихьизе гьадин гьоркьо-гьоркьоги бачун, тӀупила перчатка гӀадаб жо гьабила, алъулги цинги гьабизеги гьабун, цо тӀад лъела. Гьаб цинги, гьаб жо, гьаб гӀавратги нилъеца бацула, полностью гӀавраталда лъолеб квас-квасалда цо дагьаб барахщизе бегьуларо. О, квас-квас букӀуна цо тӀутӀун бачӀунеги, цо бичун бачӀунеги, цо хамил жо гӀадин цо слой лъугьун бачӀунебги. Гьагъаб слой лъугьараб цо чамалиго цо тӀадги лъун, нагагь гъиз бачӀун хадуб гьаб жо чорок гьабичӀого вузе, квас-квас хисун гӀезе букӀин. Гъодинан цинги цо дагьаб гӀатӀидаб жо лъикӀаб букӀуна гъоб, барахщичӀого. Цинги гъоб щиб квас-квас, щиб гьабураб гъоркь хутӀизе букӀине, гьале гьаб гьоркьосаги бегьун, гьале гьадинха. Къокъа хӀасил, алъ гъоб кквезабила. ТӀаде гъоркьеги бачун, гьадин гьабги къазабунха, асияб, гъоркьияб гъоб тӀадеги бачун, гьагъадин, гьагъаб жо цо щула гьабила алъ. Гурищ? Гьеб вата кквезе. Вата кквезе, гъолъи буго жо. Цинги гьаб цо кӀодо биххун ана, бох, чиясул бохалъул бисалъи гӀелъи хал гьабун гъодин, гъванкан чӀоле хӀал бугони гӀоло. Букъизе кколеб жо гьаниб букӀунаро. Гьанчинги асул кверазул къагӀидаялъха, масала, квагӀаб гъоркь, кваранаб тӀад, гьаб хам бачине хатӀаде. Гури? Масала, гьаб кваранаб буха. КвагӀаб. ТӀаде бачун, гьоркьо цинги гьаб квас-квасаб гьоркьо кӀочелде, лъикӀана хӀинихӀ щвала, аниб щвала, цинги дуба гьаниб щвала, цо осасан берцин махӀ букӀуни хӀал гьабила. Гьаб хӀатӀад квас-квас махӀ, дил хӀатӀ. ТӀасанги жоги килщат. Гьай, гуро, гьале гьаб тӀубараб бух бахчизе кколараб хӀатӀи килищ гьечӀищ, гьаб цересел рахъал, гьал малъал. Гьале гьаб бакӀазда. Гьале гьаб бакӀазда бацу. Накабаздаги. КӀиябго накабаздаги. Окъа хӀасил сужда базул лугбузда. Гьанчи гьадин гьабги бачун, гьаб гьаниб гъоркь ккезабун. О, гъоркь ккезабун, цинги лъикӀана шула гьабизе ккола гьаб, къатӀизабизе ккола аб жо. Цинги гьаб цаб уже кваранаб тӀад бачун. Цадахъ щолъул. ДугӀаин хъвара жоги лъикӀаб букӀунаха бугонани чияс. О, Къуръаналъул живго чиясул черхалда хъвалеб жо, масала, нажаслъи тӀад хъвазе бугеб жо лъезе бегьуларо. Чанги чиясул хъвара аятал рихьана кӀалди регьулел. Лъолеб дугӀаги букӀине ккола зуламият гьаруб гъорлъ лъим баккулареб гӀадаб, ящини жанилъун гьагъаб хӀисабалда каранда лъолеб жал рукӀуна гьни. Доб лъила ва карандищ цинги. Гъосда жинда гьутӀад материалда гьоркьобе гьани гӀоло. Масала, лъабабилеб гъаталда гьоркьобе гьаниги гӀоло. Цинги гьагъадин лъабабго пардав. Цинги гьале, вац, гьабги лъун гьаниб. Бацана. Гьанчи кинабго жо жемиларо нилъеца. Гьанчи, я. Гьанчи. Гьаб цаб тӀадги бача нилъеца къокъа хӀасил. Гьаб цаб, я. ИхӀрамалъул кин слой букӀун? Лъабго слой. ИхӀрамалъули? Доб киналъули? ИхӀрам бокьани жанисалъе, элъул бихьизабураб жо гьечӀо, нилъего баракаталъе букӀунеб жо буго, тӀасалъиялдасан черхалда цун лъикӀ бугинарищ вацеб? Лъабилеб черхалда, цо черхалда. Цинги. Оха, черхалда цураб жо бугони. Жибго гьаб хӀисабалда бацун. Гьанчи гьани гъоркь, гьани гъоркь, гьаниса. Нилъеца гьабула цоги лъабго чӀоло. Цо чӀоло букӀун нилъер гьаб бакӀ бухьизе. Цо чӀоло. Ялъунани гьале гьадин гъуждул гьал ричун инчӀого, гьал гъуждул цадахъ руккула нилъеца гьаб бакӀ. Гьале гьадин. Гьанчи цинги цо чӀолоялъ нилъеца гьаб гъоркьа бакӀ бухьула. Гьаб бакӀ бухьула. Цо чӀолоялъ бетӀералъул рахъ бухьула. Гьагъаб рахъги бухьун хӀадур. Гьанчи гьав чи гьаб ихӀрам, гьаб мусруги бацӀцӀад бугегӀан заманаялъ, гьав чи жаназалъул как базе лъикӀаб буго асда. Гъомахалъ цинги цо хъатамасан гьадин вукӀадго, тӀуварасаго, цо чияс гӀаги жаназалъул как бан борчӀизаби лъикӀ букӀуна асда. Дора чанги жо ккана, цо тӀуван жойилег абун хабарги лъугьун, жаназалъул какги бачӀого вукъарав чи ккана. Цо гьаниса гӀебеде ккечӀониги, цо риха хочун лъугьун букӀунарищ, гьабураб гьабичӀебилан ккун, цо хасго цо хадугъулари халкъ бугеб мехалъ, чурараса восун къватӀиго, цояс тунха, тӀуварав чияс тун хабар рагӀалда балеб батилин, цо-цо ричӀчӀичӀого восун вукъарагъу, жаназалъул как бачӀо. Гьагъадин жал ккола. Гъолъ цо чияс баниги гӀолелъул жаназалъул как, тӀувараса хъатамасан цо чияс жаназалъул как бан танани, цинги фарз борхараб букӀуна. БачӀичӀаса хадусала бокьарагӀан лъабго мухъги гьабун, хадусалаги гьабизеги бегьула. Цинги гьале гьадин тӀувалахъчи. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.